Hey everybody, welcome back to Kuriosity Plus. Today we're watching the 22nd episode of Attack on Titan. I actually just finished watching the last episode, so I really want to just hop into this next one. So let's get to it. エレンを食うことが目的かもしれん。そうなれば、エレンは胃袋だ。普通に考えれば死んでいる。生きてます。だといいな。目的を一つに絞るぞ。まず、ネガタを仕留めることを諦める。奴は仲間をたくさん殺しています。皮膚を硬化させる能力がある以上は無理だ。俺の判断に従え。エレンが生きていることに、全ての望みをかけ、 本質を見失うな。自分の欲求を満たすことの方が大事なのか。お前の大切な友人だろ。もう帰ってくるのか。何があったんだ。さあ、どうせまた山ほど死人を抱えて帰ってくるんだろうよ。 地に移動だ。各班に伝えろ。はい。納得いきません。エルヴィン隊長。おい、お前、回収すべきです。イヴァンの死体はすぐ目の前にあったのに。巨人がすぐ横にいただろう。二次被害になる恐れがある。襲ってきたら倒せばいいではありませんか。イヴァンは同郷で幼馴染なんです。あいつの親も知っています。リヴァイ兵長。死亡を確認したなら それで十分だろう。遺体があろうがなかろうが死亡は死亡だ。何も変わるところはない。巨人だ！ Peter! They went back for his body. I mean, I can respect it, but foolish. 大きな木も見えなければ建物も見えない。 思うように戦えないな。壁まで逃げ切る方が早い。このままでは追いつかれる。
リヴァイ兵長、自分はこれが奴らの生きた証だ。俺にとってはな、イヴァンのものだ。兵長。 まだ起きてはいけない。安静にして。ネガタ。逃した。なんで、みんな一体作戦は失敗した。今は休んで。 数が少なくなってないか。かなり減ってるな。今回もひどいな。朝から叫び回って出てったと思ったらもう帰ってきやがった。何しに行ったんだ。さあな。しかしこいつらのしけた面からさするんだな。俺らの勢をドブに捨てることには成功したらしいぜ。エレン、 兵長殿、娘が世話になってます。ペトラの父です。娘に見つかる前に話していことが。娘が手紙をよこしましてね。腕を見込まれてあなたに仕えることになったとか。あなたに全てを捧げるつもりだとか。まあ親の気苦労も知らねえでほうけて嫌がるわけですわ。<笑>エルヴィン団長、答えてください。今回の遠征で 死んだ兵士に行くのは大統領関係ですか。今回の壁画遠征にかかった費用と損害による痛手は調査兵団の支持母体を失墜させるには十分であった。エルヴィンを含む責任者が王都に召集されると同時に、 Alright, so that was episode 22. It was pretty decent. In this episode, we saw Mikasa and Levi save Eren. We also saw some of the other Silvery Corps members.
try to rescue the fair Ivan. Sadly, one of them died and they didn't even get Ivan's body back. But luckily, Levi had like the emblem to give one to one of them. So that was pretty cool. And at the end of the episode, we basically saw the survey corps return back to the town and the citizens not really happy. Also, Aaron has a new supervisor and that was said at the end of the episode. Anyways, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye.